Dan itulah pertama kalinya aku rasa sambutan yang luar biasa yang dalam hidup luar aku biasa. yang aku pernah alami. Itu yang aku cakap, sambutan macam raja tu. Layanan orang-orang Indonesia kat sana bagi saya belum pernah lagi saya dapat lagi. Saya hingga kini layanan macam tu yang belum pernah saya dapat lagi. Memang dia orang layan kita macam raja. Itu adalah kisah benar Lepas Kisah video benar, tu guys. keluar, ada yang bertanya betul ke pakai sampan. Majlis penyambutan untuk beramah mesra bersama pramuka dan penduduk kampung. Pramuka tu apa, guys? Ini salah satu pembuktian di mana keramahan orang Indonesia menyambut tetamu, guys. Saya bukan memuji berlebih-lebihan, tapi ini adalah suatu yang kebenaran yang harus orang tahu. Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat kembali dan selamat bergabung ke channel Khairul Onggon. Kepada kalian yang sedang menonton, saya mendoakan agar kalian semua diberikan kesihatan yang baik, dilimpahi rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Guys, pada hari ini saya akan mereact satu video daripada sahabat saya, iaitu Abang Yusrizal Yusof, seorang atlet kayak pada tahun 1990-an. Maksudnya berkayak, guys, mendayung. Dan dia bilang, sampai mati aku tidak akan lupakan kebaikan orang Indonesia, kerana dia diperlakukan seperti seorang raja sewaktu berkunjung ke Indonesia. Jadi pada hari ini kita akan mereaksi satu video yang berjudul Seru, cerita pengalaman aku mendayung merentas Selat Melaka ke Riau, Indonesia. Dan video ini sangat langka, guys, sangat rare. Kalian harus nonton. Jangan lupa untuk memberikan dukungan kalian pada channel Yusrizal Yusof dengan menekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Mengapa beliau mengatakan orang Indonesia itu sangat ramah dan sangat baik? Tanpa membuang waktu, guys, ayo kita nonton sama-sama. Bendera negeri Johor. Ada pahlawan kompang. Nah, inilah dia, Abang Yus dan teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel aku, Yusrizal Yusof. Waalaikumsalam. Apa khabar anda semua? Aku nak Kabar ceritakan baik, pengalaman aku berkayak daripada Malaysia ke Indonesia, merentas Selat Melaka. Jadi korang mesti ingat video yang Khairul Onggon publish masa dia interview aku dekat kampung hari tu berkenaan dengan pengalaman aku pertama kali ke Indonesia dengan menaiki kayak. Tapi sebenarnya beliau pernah berkayak daripada Benar. daripada mana, bang? Berkayak daripada Paris, Jawa, Muar, Johor, Malaysia lah. merentas Selat Melaka ke Bengkalis. Dan layanan orang-orang Indonesia kat sana bagi saya belum pernah lagi saya dapat lagi. Saya hingga kini layanan macam tu yang belum pernah saya dapat lagi. Memang dia orang layan kita macam raja. Itu adalah kisah benar Lepas Kisah video benar, tu guys. keluar, ada yang bertanya betul ke pakai sampan pergi ke Bengkalis. Aku cakap betul, memang betul aku berkayak daripada Muar ke Bengkalis. Dalam ramai-ramai orang yang komen ke channel aku, ada satu orang yang bagi aku sangat istimewa sebab dia ada waktu aku mendarat di Pantai Selat Baru. Nama dia Adik Setiawan. Dia kata saya waktu itu baru darjah 1, kelas 1 SD, dan saya datang di acara yang dibuat di Pantai Selat Baru menyambut para pendayung kayak dari Malaysia. Dan salut buat Encik Yusrizal Yusof kerana dah merentas Selat Melaka hanya menggunakan kayak. Selat Melaka bukannya pemisah, air dicincang, putus tiada. Lagu orang Bengkalis. Oh, dia ada bagi link lagu sekali kat Orang situ. Bengkalis, Nanti aku sertakan lagu tu dekat description aku Okay guys, perjalanan aku sebenarnya bermula di Parit Jawa. Persiapan kita orang sebenarnya seawal 5:30 pagi Nama tempat tu pun Parit Jawa, guys, di Johor, di Muar. So lepas sarapan pagi tu kita orang tinggalkan Balai Raya Parit Jawa, terus bertolak ke JT. Ini Parit video Jawa ni memang untuk sesi langka. taklimat. Rare, guys, very rare, sangat langka. Ini persediaan sebelum ke Indonesia. Ekspedisi kayak Johor Riau yang Ini siapa keamanan, kegigihan, dan keberanian yang luar biasa. Wah, keberanian yang luar biasa. Ini semua anak-anak muda pada tahun 1990-an. So pagi tu lepas sesi taklimat dan ucapan oleh YB Pegawai Daerah Muar, Saya pula menjadi merinding, guys. dengan doa oleh imam masjid dan penduduk kampung, dah bersedialah untuk turun ke air untuk memulakan pendayungan kita ke Bengkalis. Ada bacaan doanya, Masya Allah. Semoga lancar. Jadi masa dan aman. berdoa tu aku dengan penuh harapan lah, berdoa agar perjalanan kita orang ni dipermudahkan dan selamat tiba ke destinasi.
Sebaik je habis bacaan doa tu, kita orang pun beramai-ramai turun ke air, membuat persiapan untuk dilepaskan untuk memulakan dayungan ke Bengkalis, Riau. Masa ni bila aku dah turun ke air tu, aku punya perasaan tu bercampur bau tau. Macam suka ada, takut pun ada. Yalah, ini adalah first time pengalaman aku Pertama kali akan mendayung ke tengah laut. Aku tak tahu lagi gambaran dia macam mana bila berada di tengah laut tu nanti. Boleh katakan hampir semua pendayung menggunakan kayak single, kayak yang dayungan seorang. Okey, kibaran pelepasan. Hashim pun dah lepaskan kita orang. Dan aku yang nak berhormat. cerita sikit lah pasal berkayak ni. Ahli Jadi politik, bukan senang untuk kita mendayung ni. Dia perlukan beberapa siri latihan lah. Macam sebelum kita orang berekspedisi ni, kita orang ada menjalani beberapa siri latihan dayungan lah. Latihan maraton umpamanya. So kalau kita tak ada latihan, bukan senang kita nak mendayung jarak yang jauh macam ni. Ini sudah di tengah lautan Lebih kurang 4-5 jam mendayung tu, kita orang dah sampai ke sempadan perairan antara Malaysia dan Indonesia. Kat tengah-tengah laut masa tu dah aku tengok keliling dah tak ada daratan dah. Masa tu laut dah je keliling kita. Okey, jadi masa tu aku jadi takut juga kan. Tengok dah tak ada darat kan. So majlis penyerahan tu dilakukan oleh Polis Marine Malaysia kepada Marine Indonesia di tengah-tengah laut tu. Polis Malaysia dan polisi Indonesia guys bertemu di tengah-tengah laut untuk menyerahkan mereka di dalam perbatasan Indonesia guys. Dan kita orang berhenti sekali makan tengah hari. Ada yang mandi, ada yang naik bot, makan ke atas bot, ada yang makan ke atas kayak. Jadi macam-macam PL lah masa tu kat tengah-tengah laut tu. Dan ketika di sempadan perairan antara Malaysia dan Indonesia ni jugalah majlis penyerahan, iaitu majlis penyerahan pendayung dilakukan oleh Polis Marine Malaysia kepada Lieutenant Colonel Pak Mardinis dari Indonesia. Laut ada 19 kayak. 19 kayak. Orang, perempuannya 4. Jadi termasuk yang 22 ini 4 perempuan. Ya. Serunya, kompaknya Malaysia Indonesia. Yang kayak 2. Lepas sesi penyerahan tersebut, kita orang itu bendera Indonesia lah dayungan ke Bengkalis diiringi oleh Polis Marine Indonesia. Aku ingat lagi masa tu 3 jam, lebih kurang 3 jam sebelum nak sampai ke Pantai Selat Baru tu, kita orang mengalami angin yang kuat, gelombang yang tinggi, arus deras, kocakan air yang agak ngeri juga ya guys. Kita nak mendayung lah Aku tengok Pantai Selat Baru tu macam dah dekat. Tapi bila kita orang dayung tak sampai-sampai. Rupanya air surut air menolak kita ke laut. Jadi kayuh tu macam tak bergerak lah kan. Kayuh ke depan lah. Tapi enggak sampai guys. Seingat aku lah, aku sampai waktu tu lebih kurang pukul 7 malam. 7 malam agak gelap sikit lah. Okey, bagi siapa yang dah pernah ke Pantai Selat Baru, especially orang Bengkalis, mesti korang tahu Pantai Selat Baru macam mana kan. Air masa tu dah surut. Bila air dah surut, pantai tu dia jadi landai tau. Berlumpur kan. So kita orang ni dah sampai, tapi tak sampai ke tepi pantai lah. Sebab kita orang terkandas dekat lumpur tu, dekat pasir pantai tu, yang jauh daripada tempat orang menunggu kita tu. Bila dah sampai macam tu, kita orang dah tak boleh nak mendayung lagi lah, sebab kita dah berada di atas lumpur tu kan. So kita orang pun turun, tarik kayak tu. Yang bestnya peristiwa ni, yang orang-orang yang menunggu di tepi-tepi pantai ni, aku ingat ada sekitar dalam 4,000 lebih orang. Punya ramainya manusia kat tepi pantai tu, dia orang menderu datang bantu kita. Mereka berderu guys, mereka berpusu-pusu, ramai-ramai datang ke arah mereka yang sampai di bantu kita orang tarik kayak ke darat. Ada seorang member aku tu, dia kaki dah cramp, dia tak boleh nak jalan. So apa orang kampung ni buat, dia orang angkut kawan aku tu yang berada di dalam kayak tu, dia orang angkut dengan kayak-kayak sekali. Masya-Allah. Sampai begitu sekali diangkatnya kayak yang ada orang yang sakit tadi tu, diangkat sekali guys oleh orang kampung. Sampai begitu sekali. Peristiwa yang sangat best lah pada aku. Bantuan orang-orang
Bengkalis di Riau, Indonesia. Terbaik. Gambaran sambutan orang ramai di Pantai Selat Baru Bengkalis. Sebenarnya memang sambutan tu sangat meriah. Dan itulah pertama kalinya aku rasa sambutan yang luar biasa yang dalam hidup Luar aku yang biasa. aku pernah alami. Itu yang aku cakap, sambutan macam raja tu, dengan kompang, dengan sorak-sorai orang ramai, dengan tepung tawanya. Sambutan dia memang luar biasa lah. Luar biasa sambutan orang-orang Bengkalis ni. Malam itu diadakan acara sambutan yang sangat gemilang oleh penduduk Selat Baru. Para pendayung dibawa ke rumah Pak Lurah untuk makan malam dan dibawa keluar ke majlis penyambutan untuk beramah mesra bersama pramuka dan penduduk kampung. Pramuka tu apa guys? Pramuka itu ini saya tak tahu. Keesokan harinya kami meneruskan pendayungan ke Bandul. Okey. Tahun 1991 guys, Disember 31. Jadi pada keesokan malam pagi tahun dia, baru. selepas kita orang siap Malaysia Cergas 6 malam pagi pun semua, kita orang bersiap untuk bertolak ke rumah Pak Lurah untuk sarapan pagi. Lepas habis sarapan pagi tu, kita orang terus bertolak ke Pantai Selat Baru untuk membuat persiapan dayungan yang seterusnya. Dan penduduk-penduduk kampung tu menyiapkan makan tengah hari untuk bekalan kita orang mendayung pula ke Bandul. Bandul ni adalah sebuah pendesaan lah pada masa tu yang jarang dikunjungi orang. Jadi pada masa sekarang aku tak tahu lah Bandul ni macam mana keadaan dia. Jadi perjalanan kita orang ke Bandul ni agak sukar juga sebab mengalami arus air yang agak kuat. Kita mendayung tak sampai-sampai. Jadi kita asyik duk melawan arus saja. Kita dayung-dayung tak sampai, dayung-dayung tak sampai kan. Bila dah jadi macam tu, sampai peserta-peserta jadi letih lah semua kan. Dan jadi aku lelah. ingat lagi pada masa tu kita sampai dekat Bandul waktu malam masa tu dah lewat dalam pukul 8 ke 9 macam tu kita 9 malam sampai di Bandul. Jadi banyaklah program-program siang tu terpaksa dibatalkan sebab kita orang sampai lambat. Kalau ada sebuah lagu sepekan di Tanjung Pinang, hari ini bisa kita karang sebuah lagu Semalam di Bandul. Inilah Kenangan. satu sebab mengapa kami pilih Bandul sebagai salah satu tempat yang Masya kami Allah, ingin terbaiklah. kunjungi. Dan yang kedua, saya lihat acara-acara yang disusun oleh Pak Camat begitu hebat, begitu gagah. Banyak jugalah program malam tu, joget Ay, lambat, seru guys. parkiran, nyanyi-nyanyian. Atas nama pemerintah wilayah Kecamatan Merbau, Kabupaten Merinding lah. Kabupaten Dua Bengkalis, kami sampaikan ucapan selamat datang kepada kunjungan Mission Kayak Malaysia. Dalam hal ini adalah negara bahagian Johor Bahru ke desa Bandul ini. Sambutan di Bandul agak hebat juga ramai orang yang keluar pada malam tu. Yalah, sebenarnya malam tu adalah malam tahun baru So aku menyambut tahun baru di Bandul. So orang-orang Tahun Bandul baru kalau ada 1992. menonton video ni, tolong komen adakah korang ada pada majlis menyambut tahun baru, menyambut pendayung kayak dari Malaysia. Dan kita orang boleh katakan menyambut tahun baru tu sampai jam 3-4 pagi lah macam tu. Oh ya Kita orang Allah. boleh tahan lah penduduk-penduduk Bandul ni. Aku respect lah dengan korang semua. Sendut. So nak tak nak, pagi tu kita orang terpaksa bangun awal pagi macam biasa untuk melakukan senaman ringan, menyanyikan lagu negaraku, lagu kebangsaan negeri Johor, membaca rukun negara. Dan Rukun negara. kemudian setelah selesai, kita orang dibawa untuk bersarapan pagi ke rumah Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa itu ketua kampung kalau di Malaysia. Sarapan pagi di rumah Pak Kepala Desa. Wah, kettle itu. Siapa yang sempat merasai Dan zaman itu lepas guys? habis sarapan tu, kita orang pergi menghadiri majlis pelancaran dengan ucapan ketua rombongan dan ada sedikit penyampaian cenderamata untuk pasukan-pasukan yang terlibat. Dan pagi tu pelancaran pendayungan Masya Allah. dilepaskan oleh Pak Camat. Masya Allah guys. Agak sedih jugalah untuk kita tinggalkan desa Bandul pada pagi tu. Jadi sebelum
berlepas kita orang mengadakan sedikit persembahan yang terakhir untuk penduduk-penduduk Bandul Wah, sebelum ada kita persembahan, meneruskan dayungan kita ke kota Bengkalis. Oh, destinasi seterusnya Bengkalis. Wah. Wow, siap boleh pusing-pusing gini. Apa pusing? Mutar-mutar. Ah. Pusing itu Malaysia, kalau pusing di Indonesia itu maksudnya pening. Wah, ya Allah. Suasananya. Okey guys, itu saja video aku kali ini. Nantikan part 2 perjalanan aku ke Riau. Saya tunggu, Tekan bang. like sekiranya korang suka video, subscribe pada channel ini dan jangan lupa sehingga kita bertemu lagi di video aku yang akan datang. Peace. Alhamdulillah guys, kita telah menonton video Bang Rizal Yusof itu tadi. Video yang sangat langka, sangat jarang ditemui ya. Ini salah satu pembuktian di mana keramahan orang Indonesia menyambut tetamu guys. Keramahan adalah salah satu ciri khas yang sangat dirasa di dalam budaya Indonesia. Orang Indonesia guys dari dulu lagi dikenal sebagai orang yang sangat ramah terhadap tetamu. Konsep tamu adalah raja merupakan salah satu cerminan nilai-nilai keramahan dan penghormatan kepada orang yang datang berkunjung. Saking baik dan ramahnya orang Indonesia membuatkan tamu merasa seperti bagian daripada keluarga. Mudah-mudahan daripada video ini kita mendapat manfaat dan menjadikan ini sebagai inspirasi dan bahawa sebenarnya kita ini sebenarnya memang bersaudara guys. Dan video ini telah membuktikan sejak dahulu lagi Indonesia ini memang sudah mempunyai keramahan yang tinggi terhadap tamu yang datang atau berkunjung ke negara mereka. Saya pernah diberitahu oleh Abang Rizal Yusof dalam pembikinan video itu tadi, setelah selesai dia ada share video ini ke grup WA rakan-rakannya. Kalian tahu nggak? Ada yang sampai nangis guys. Ada yang sampai nangis nonton video itu. Tahu kenapa? Karena mereka sehingga ini teringat-ingat, terkenang-kenang memori sewaktu mereka menjelajah daripada Muar Johor ke Bengkalis dan dilayan seperti raja, disambut sangat baik oleh orang Indonesia. Saya bukan memuji berlebih-lebihan, tapi ini adalah suatu yang kebenaran yang harus orang tahu gimana sebenarnya keramahan, kebaikan orang Indonesia itu. Jangan kita melihat pada sisi yang negatif, ambil sisi yang positif guys. Karena kalau kita mau mencari perkara-perkara negatif, di mana-mana aja ada negatif guys. Bukan ada di Malaysia ataupun Indonesia, negara lain pun ada guys. Jadi kepada penonton yang mungkin pernah melihat sendiri ya kedatangan mereka ini pada tahun 90-an, jika ada sila tinggal komentar. Dan untuk pengetahuan kalian juga, sebenarnya yang bikin bak rantem ni bukan kita, tapi politikus-politikus ya sebenarnya. Mereka yang menyenggol antara satu sama lain untuk tujuan politik. Saya malas mau cerita pasal politik guys, tapi itulah sebenarnya kita ni kedua-dua negara adalah bersahabat baik, dan persahabatan ini bukannya baru sekarang, tapi sebenarnya sudah lama guys. Ada pelbagai acara program yang dijalankan antara kedua negara, tapi cuma tidak dihebohkan. Semoga Malaysia dan Indonesia selalu menjaga dan memperkuat hubungan persaudaraan serta kerjasama yang telah terjalin selama ini, dan mudah-mudahan kita dapat membentuk hubungan yang sangat erat dan harmonis guys. Sukses dan kebahagiaan untuk kedua-dua negara. Jadi guys, itu saja untuk kali ini. Sebelum itu, jangan lupa untuk berikan dukungan kalian kepada channel Rizal Yusof dengan menekan tombol subscribe, like, komen dan share. Jika saya ada salah bicara ataupun tutur kata ataupun fakta sepanjang saya mereaksi dan memberikan opini, saya mohon ampun, maaf sebanyak-banyaknya guys. Yang baik itu datangnya daripada Allah SWT, yang jelek dan buruk itu datangnya daripada diri saya sendiri. Saya Khairul Onggon. Terima kasih kerana sudi menonton. Saya pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi.